дӀагӀур ю хан, хӀора шен мӀаьргонца вай къан а деш, безарш а, бевзарш а вайх къеста а беш. Шаьш беркъа лелла а вай кечдеш лелла болу, шаьш меца Ӏийна а вай дузош лелла болу, даим вай вонах, зенах, зуламах, некъан хьовзамах, юьхьӀаьржонах лардар, массо а хӀуманна тӀехь вай аьтто а, кхиам а хилийтар, вай могуш-маьрша лелор Деле а доьхуш, Далла хьесталуш баьхна болу вай дика дай-наной дӀабахана хир бу. Дала уггар сиха жоп луш долу шайн доӀанаш а эцна, хьан хӀусамаш марзонех еса а йитина. Я ахь хийла вассина долу адам хир дац дийна, тӀевахана къинтӀера даккха. Оцу дагахь бала мел доккха Ӏазап хир дац хьуна, къонахчуьнга да.